Nükhet Duru ve Soner Olgun tam 40 yıldır çok yakın arkadaş. İkilinin 40 yıl önce nasıl tanıştığını gelin kendi ağızlarından dinleyelim. Gidiyorsun adamım dedi yazık, yazık gidiyorsun adamım dedi yazık. 40 yıldır sıkı dost olan Nükhet Duru ve Soner Olgun'un ilginç tanışma hikayesini bir de onlardan dinleyin. Nükhet'le tanışıncaya kadar. Sonra bozuldu. Yazık gidiyorsun adamım dedi yazık, yazık gidiyorsun adamım. Çeşme'deyiz. Dile kolay söylemesi. Tam 40 yıldır arkadaşlar, sıkı dostlar. Bizce büyük olay. Biz zaten hep böyle muhabbet içinde geçiriyoruz hayatımızı. Bugün Alaçatı'da olacağız. Kalesinde ve çok mutluyuz. Özlem Hanım da Soner Bey'in eşiymiş. Ben... Sürprizimiz var Özlem Hanım. Ondan bahsetmedik ama dost muhabbetinde asıl dost o. Soner Bey'in eşi. Şahane sesiyle bize eşlik ediyor. Teşekkür ederim. Özlem Hanım, Nükhet Duru ve Soner Olgun sahneye çıkmadan önce solo performansıyla Çeşmelileri mest etti. Değerli izleyenler, Soner Olgun yıllarını İzmir'de geçirmiş. Hep İzmirli olarak İstanbul'dan buraya gelmiş oldum. Bundan dolayı acayip keyif alıyorum. Çok mutluyum. 7 yılını Borno Anadolu Lisesi'nde altın çizerek geçirdim. Bir de ekstradan Güzel Sanatlar Fakültesi'nde geçirdiğim yıllarımın özlemini gideriyorum burada. Bir yanımda Özlem, bir yanımda starım Nükhet Duru. Özlem Olgun aslında uzun süredir bu ekiple sahneye çıkıyormuş. Özlem Hanım sahnede bize eşlik ediyor yıllardır. Ben sahnede eşlik ediyorum. Vokal yapıyorum zaten yıllardır. Nükhet Hanım sağ olsun çok zarif. Ekstra bir şeymiş gibi öneriyor, söylüyorum. Öyle bir durum yok. Orkestradan birisiyim aslında ben de. Bir muhabir beyazlar içindeki Duru'ya yaptığı jestle ekibin yelkenlerini resmen suya indirdi. Aa, çok tatlısın. Çok tatlısın. Vay be. Vallahi billahi. Kardeşim şu lafı iki gündür ben diyemediydim. Valla ezdin bizi ya. Evet ya. Senden ayrılalım. Yıldır dost olan Duru ve Olgun bakın nasıl tanışmış. Ben sizin meslektaşınızdım Nükhet'le tanışıncaya kadar. Sonra bozuldu. Nükhet'le iyi geçinirseniz sizi de bir gün müzik piyasasına dahil edebilir. Bilmiyorum, dinlemedim daha.